Bwino pacho tamva bwino tu. Manzi. So tili pamwamba pamalacha pano manzi yongena kukajoto pamwamba so. So tili pamwamba kulipe kopita kulikonse so pamalata ni last so pano. Naye yali mumwamba maningi monga yangafike pamalata. Kulibe mwanditandizangu nchaba upemphera ise dafa kuno kaya. Mami.